Fatal fatu Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo so fo. A mai so tapo inga Atamua matina matua. Fela ho mo mai ai tato fasalonga le nei tula. Malo le soifua o sinen fa. Mai le whamasinonga, i le vai aso le nei whanga solo ai, le whamasinonga mawalunga i lumola na fionga le whamasino sili. Chief Justice Perese le tangi, ale li i leo si nia le fionga na nai vani whasanga. I se li isa avea fo i ma leo le sungavi se sio sila o vai moso. O le mta upule pe o na angia il whamasinonga mai le sunga fua lua se tema. Na ta ua na nai lana mōli mau, o vise sio e ana le loan le sa fai, i le nupi fai lua se lau toru li mawheta la. Ai karanti i lunga o le saofanga nupi whāna nai. Ma mōli ai vise sio i le saini wha malosi o le saini a lesi tangata. Ma angi ai le whaamsinonga i le asonga fua. Na whaato ai loa na nai o lo iai le loan sa ia wha maonia. Ina ua whaile po nesi po me alofa whaaltau sanga masani ai le nupi wha. Moana tangata whai saofanga. Ia iuni lua o lua. O le masina le o iuni na malangai na nai ma le whiungal palmia i Ukanda. I le aso 5 i le aso 2 valo iuni. Ai o le aso sulfitu o lo o maua i wha maunga nupi wha sa saini ai ena nai le loan. O lo te ena nai lo na wha maonia ma saini ni pepa o se loan na vise si o peitai na ia ta o savili atu ia te ia le ali i mo le currency no lang na loan. Peitai walu lava vise si o peki le pay slip ma abele tu si wha maonia mai le whale whai ngā ruenga o na nai le ofisa o leo. O le tangi na nai talwe na tele isainia sena no ngā tupe a le ingoa o tā ua ilunga ma whaawau mai ai i le so. Wa mai tala o sa ili ngā tonga fiti a le whionga pālemi ai New Zealand. O lo o manuia e pe o na ia whai ai se fsota inga. Mai le mōta ngase i New Zealand i le whiawhia na nafi mō le sila fia o lo tātua tunu. Le sunga lau le mali e tōpla te i vau. O manatu e batu le nei whaasisilanga me whalau loa lo ia. Ona wai fo inisio tu langa le maalofia o tu le mai ia te au nei. Mai se le whai ngā malanga mai Samoa na nafi. Ia ona le sa inga tonga fiti mai Samoa mo New Zealand. Paulava leo le ngango le nei whaasisilanga ina ia maupea le tō vai ma ia awal whaapuleina le pa ia malu sio tātua tanu. O le nei sa ili ngā ngase ma le sa ili ngā tonga fiti waleva o na tatau o na whaatino ina. Peitai ia na ia lava le nganga se i wha mai ale leita o lumanga o tāpenanga. O le tātou whainga malo whiria ma le whātau tonga. Ia o na whātau uloa la ia. Mai o le nei whaasisilanga o tu inatu le nganga wha loalo i lau tāpo i mai Samoa. Ia o loo manuia me talu na o tau nu umai i le fiafia na nafi. O le mafuanga ma le wha moe le lava sa tau talangi i lunga o nisi fo whātau tena noanga mtusitala. Ia ono lo uvae sa afia i tau lumanga lo vau le whasolongo o tāpenanga o le whainga balota. Peitai elo se mea tele whaapole naisio tātou atunu. Ona o te usiu sta i tū langa o whaamoemoenga ua whautua i naia o e li imata mai tei fō mai. E te tau pēnu usau e vaisia ki whaafo mai pe o tūlangai. Ia, morsi fia la malu le tātou atunu ina ia mau pelto fi malie ia malenganga e awal whaapole ina o leo te manuia. O manatu e watu ai pesa o tau talanga whapenei i le whale mai o lea o te malo loma iai ma whaasolo ai ia siaki ma mea uma. O lo o tau nuu mea uma le tūlanga manuia ia e mai se foli tāpo e mai isio tātua tunu. E mole tuaile nganga whaaftei tele Samoa tāpo inga mau au whainga luenga te tofi e le tua e mai se fo i le pa ia o le tātou watunu ia ma le tātou whainga malo. Ia awal whaapolea. O malava o na tu matamanga me umal vaiaso utona i sa to e fono fa pitoal kapeneta i les Ferreile ono nisi fo fuanga te tau ona fa tulanga ya o manatu ai te tau loa ona fa se etua ngalu mo nei teng ya usau sa ili tong fiti ina ia mawalo malosi tau a velfa mo si tatu watunu mo le palawina wa Samoa manatu ai pe tau lava na watu taimi ya ma watu se update fa penei o lea o te manuia i nei le whale mai i middle moa. O lo o ai ma malolo ai i ma wha solo tong fitinga i tūlanga te tau ai pēa i le soi fua malolo ina. Me whale nei awa noi mo le tuaile ngā ngā whaaftai tele ia i la tō umana tā penanga nei wha moe. O na pe lava na sile fia ia e leo ngā whatau li maina si o tātou atunu ul teimiri nei.
I tūlanga o le whemalanga inga, me se fo i tūlanga masani e momoli mai ai ngase mosi o tātou atunu i nei New Zealand pe o tūlanga masani. Ai whaftai ai na iau fo mai private, me se fo i le fionga i le Limin Star ia ai ono i ke loma mo whaafsota ingo fo mai i nei New Zealand. Ia o leo oto mamalo lom whaasolo tong fitinga i nei au kilani. Au mea umalava ia o loo manuia mea i le whaasolongo tong fitinga na usawai. Mai a fo iona fo noal ka peneta ma utu atul whaatuatuanga atoa i le fionga i le sui palemia le fionga ia Mulipola ana Rosa le Morio male ka peneta e whaasolo tulanga uma. O mai e ona tāpena iai le wha moe o ngā luenga whaatino e meisel tāpenanga o mea uma e whaasolo aisio tātua turu. Nei teimi. Ia, au manatu Samoa uma o lo lalampapa au ia tunu mamao a inga wo mai masani. Mai se foltapo e mai sio tu malo. Ia, no manatu lava e awal whaapo le tele le tunu e paisa whaasi silanga o taunu mai nei ono tūlanga o sesi tūlanga whaapea e tū ngā tele e le ai. Paulava lea o te whaafitai o mau fole taimi o te sau e siakir fo mai. E mwhaisi na malo o longa lai titi. Ia lo mai o le lima tausanga o le me umi. A wo manatu e taupea ia o na maua le malo o longa. Ma maua le whaasiri ngā malosi. Ia wa amanuia. Ma maua le soifua malo lo ina le. Ia u whaapena fo in so longa le rifati nongo o tātou ngā luenga uma. Lo fangia le tua Samoa lau tāpo i mai. Mai se fo i le paia ma le mamalu Samoa lo lalampapa au i New Zealand nei. Mai se fo i tawhai fio le larolangi. Tātou whanau no manu pe i le tua. I lo nā lofa mlo nā le i malupu i puia le tātou soifua. Le fionga palmia, laulian mali e tōpula ta i vau fosi Sept. Le salua tasi o Septema, na tu waile tunu o le fionga palmia, e whaatino ona tonga fitinga whaafoma i momia. O whainga whaavai al malo e anga wa al palmia i siakim tonga fitinga whaafoma i New Zealand, mai whaatupe atoa e le malo, peitai. Ona o le tūlanga o le oiei nei vai ngā tupe le malo i le 25%, o le tala whaatatau o le tupe o le whaatino o ma whaangau i ngā ruenga le malo. O whinonga loa i le pālemia e whaatupe lava e lona a inga pāsese o waalele tau o tonga whikti New Zealand ma pitanga mo le pālemia i New Zealand mo le taimi nei. O lo mlanga whaatasi le pālemia mo lon faltua mo le vai aso e tasi. A o tape nai whanau e Samoa i le aso sā whaapitoa o le whanau. Le aso sālo na lua o le masina o ke topa i le toe lua vai aso asau. Ai ua moli mawina le whaataua a le tusa o le tolu se fulu le vasenga. O le wha masani mai le kolisi whaafaife aua malua. E au fiai au a o mau lātou whaletua. I whanau o i le lotoa o le to manga moe popua ngatia po whanau. Na a fia i sāwanga o tausi i le lotoa o le Campus of Hope i tuana i mato. O le asana te Leilua tasi o Septema na ave ai le whaataua masani, al vasenga o le wha masani a o lumana i ai le sā whaapitoa al whanau. Ma taitai i le sunga a reupena maulolo malfaltua ia Rosa maulolo. Ai ofa ia onga ia ofia i le sunga whaaftai Korea malfaltua ia Tera Korea. Tafa tolu Pentley ma le sunga sale aula peti. Ai o le paia ia oao e ese mai le sauninga o lotu matal sanga molia mo whanau. Ai o whamanianga le whamalo si au masani mo inatou. E au fiai ma le asinga o le whanau i tau mafa mo sa uma. Ma o loa mana o mia mo tau singa. Mai le itu lau o le SVSG Samoa o ta wai o le whaapaanga le le vao le kolisi o malua ma le tō manga o se tasi fo le o sao o le whaapaanga whaawau. I le soifua wha le leia o whanau o Samoa.
atua le na lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo iaso e wha moe le lofo le tua tātou tui whiro e fo iaso atai au se wha poponga ai ma whaftai tuai i le Wendy's Design mai funga lei mo le wha la e.